Ez Dax, Koso ra. Ma reseno heta Hafîge. Ma werte di kowo derîme, koyê pey ma Hocanim. Diyara koya cün çarno. İşte Hocanim öküzlere seslenirken, vato Hocanim, Hocanim. İşte name uca ra mendo. He işte, mesela o Hocanim ko de girs o yanî. O şono reseno Hafîge, bele sıra sıra na pêro dal ke, vera de ke verroc esto. Koyê Gogî ziyarete. Yelgîdik vera emino sêr ken. Na yeme bak. Koyê Gogî ziyarete na yeme xo Çêşano, u yeme xo ki emino yanî. Verroc o. Koyê Yila, şey, Yelgîdik vera Koyê Ağdaşî, koyê Yelgîdik Çêşano de nadano. Guretêne ardêne, mesela u îndî ke, yanî îndî ke mendêne, tabî cinê ma sevinmiş ben. Vatêne hana, cayê dûyî zof î, ma de dûyo kile keno. Tabî ma doman bî, ma perî dêne ci, ma vatêne apalî ma rê kilame vace. Şilî vorena şilîya verê şonî. Ezo giran giran şono diyarê bonî. Mi va ke yaz gulan bîya xo rê jû lew panî. Va ke vinda bîyero linga malê şonî. Wi yaz gul, yaz gul, wi yaz gul, yaz gul. Mi va ke cibo bira mi rê yaze, waze na buwaze. Ti ke yaz gule nêwazena weyraq oncon valî sîye vazî. Wi yaz gul, yaz gul. Îndî daha mi kena xo vera ya. Neka amêne çonum ama perdên najnam herêdîne. Vatêne ke nîyo vengê nîya alaqa çonde şima ra weş o, şima pero danê. Mesela apê mi ki honde kilam vatêne, pî mi ki honde deyîşî vatêne. Şilî vorena şilîya verê şonî. Ezo giran giran xo rê kudyo şo diyarê bonî. Mi va ke yaz gul bîya xo rê jû lew panî. Va ke bîyera linga malê şonî. Wi yaz gul, yaz gul, wi yaz gul, yaz gul. Mi va ke cibo bira mi rê yaze, wazena buwaze. Ti ke mi rê yaze nêwazena oyraq oncon valî sîye vazî. Wi yaz gul, yaz gul. Zon weşe ma, vengê xo zon weşe ke werde ser o vatêne. Nîyo jû çêneke sevmiş ke koro ya. Na xo rê jû de qambur bî. Ame apê mi kî her şino pî mi kî. Va ke îşte ez miştirî jû werdo, apê mi herêde va ke, Alim va ke, ti çimê to korî, zewec çikê to lozim o. Na aye ser o vato, dima kî ra va ke ser sebebê min o to xoze wertê çamî, cayê ma çam o ya. Qese day apê mi ro. Va ke ser sebebê min o to xoze wertê çam bî. Sade nêdana ke ez xo rê werde ra bizewicî. Valla pî xo îşte Taç Xatune vatêne, Leyla vatêne. Ez qiçkeke bîyo. Deyşê xo, deyşa Îsmaîl Peyxamberî vatêne, yê Xizirî vatêne, yê Orebî vatêne. Ez to ra sa vacî, yani onun söylediği deyişler hiçbir yerde yok yani. Çünkü koskocaman bizim Yalancak'ta Muhtat Dede vardı, Pir Hüseyin'in köyünde. O î vato ke bîlimo ke dey de mi de çin o. Baba Husnî gine, yani gine söylemiş, her şey dey paç kerda. Vato Ali vato bîlimo ke to de mi de çin o vato. Mi to de baş nêkerd. Evet, ma hata şodir vato ma sohbet kerd ama mi to de baş nêkerd yani. Böyle bilinç, ya senin gibi gençler, mesela bizim çocuklar hep İstanbul'daydı. Senin gibi gençler babamın yanına geliyor, amcamgile gitmiyorlar. Onların da gençleri vardı. Ci ra vate ma zîra yenir de. Henke yani bilim adamı gibi bir şeydi yani. Annem diyordu alay ki bu okumamış. Yoksa ne olsun ben kendim almışta o şeyle. Vallahi.